Bai kok saba. I ani bini ang khoyo. Tamba. Ang khoyo mising khoita. Tamsa. Sal kwchang kwchang bo khoinai ta tamba. Tamo. Ang musuk bo khoinai ta. Abo kubui kok ya diba? Kubui kok. Hingke baksa lachi sarai ya. Tangwi kubui kok sanani bagwi. O sal tal no nasi tongya da. Iko sal. Chwng ta kok salai bo khwnai tongo, bo nugui tongo. Ang oro baji kok sai tong. Ang ni jesini khoya kha baki ri masing asa kisa. Ang khoi khe hinma gosinai. Number one. Kokborok bai. Khoya hin gosika borok baji. Hingke bo wansa bai khoya. Munta. Hata. Ang kok khe kubui kok ta. Sotti hinmano sotti. Haidiba? Ta borok muisu baji kok saba. Baji kok, baji kok ta sadi. Nwng khe Ha, abo nwng manai, nwng se langa ma hornai. Nini thaya baji sa hwnkhe aswk toro kha. Usuk.